Delhi o haino hai Tripura hasteni joto lukurokno chwng o jorao phai sokphaijak chini Ompi 41 constituency ni chini sir MDC borom gwnang Sodagar Koloi. Bini bisingtwi chwng yang kwbangma Assam hasteni narwknai chwng nugwi mankha sabo sabo bo beremo tong chwng siniya hai phano kisisa kok thaisa thani chwng salainani. Puila swkang tini o fifth food festival, Tiprasa Indigenous Food Festival ni chwng kok thaisa thainwi swngnani chini sir. Lamsogo sir nono puila swkang. Khulumkha, hambai. Tai bisi kwtal yapharo joto Tripura hasteni bukhuk maphani soba tai joto ani bayapsongno belai belai kheno kha tongthokmani bisingtwi chwng tini oro third day, tritiyo tomo, sorry, tritiyo day, tin dinni paithakni sal food festival songchajak Twidu Sporting Club ni bisingtwi. O je food festival thangnai borok bisi 5 bosor dore borok khlai tongo, taklai fifth, fifth festival, fifth food, food festival, traditional attire borokni o organize khaijak. O pandani bisingtwi ang oro nimontron mani phai sok paikha. Sate sate ani loge phai sok paikha chini TTAADC haphangni no MDC borom gwnang chini Debojit Tripura. Tei chini hasteno karwibo chini Tripura hasteni, phatar hasteni, Assam hasteni Tiwa community totha Tiwa kaisa jati, o jatini samung tang tongnairok borok bo haino phai sok paikha. Oro ani yaksi gala borok achukjak. Bumung hwnkhe Junis Lumphui, bo wngkha Tiwa literacy, borokni je cultural ba literacy ni je development ni je committee, oroni bo khoroksa Assistant General Secretary, tai khoroksa tongo Student Union ni, All Tiwa Student Union, oboni Assistant General Secretary Pramod Sagra, boni loge tongo Sanjeev, boni loge tai khoroksani bumung tamo wngkha pok tongkha, abo norok swnglai khe sai manai. Hwnkhe borok khorok brwi chini oro phai sok paikha. So ang belai kheno kha tongthokjak chini Tripura hasteni chamungno. Chwng sudu chini Tripura simi ya, chini Tripura ni phatar hasteni borok bo phaiwi oro chini chamungno test khainani kaisa sep mankha. Kaje o test no borok tini buji thanai je borokni chamung bai chini chamung bwswk phelai. Ebong chini chamung bumswk khe kothok, bumswk khe chini chamung rich culture, chini culture, chini tradition, bumo hai borok bo haino tabuk borokni tribe bai, borokni je tradition bai, borokni culture bai, borokni chamung nung bai borok bo haino kaisa compare khainani ekta borok jora mankha. Kaje chwng bai no o jora no borokno ri mankha. Boni bagwi puila sporting club no ang belai kheno hambai ma yapharo, borok tak bai kaiba bisi wngkha, five time. O bisi ba o different year o different jagani borok phai sok paikha. Taklai hinkhe Assam chini ekdom gana rajyo, chini hasteni gana haste, Assam hasteni phai sok paikha. Omo chini bagwi belai kheno kha tongthoknani kok. Ebong oboni sate sate chwng bwskangni salrogo bo haino sporting club haino hai wngma khe organize khai tongkha khe, asa khlaio Assam simi entire North East, North East no karwi sara Bharat borshoni borok ebong international borok bo haino oro phai jahate participate khai mana tei borok bo haino oroni ekta ongsidar wng mana tei ang kaisa ani kaisa asas tongo. And belai kheno hambai yapharo chini MDC Debojit Tripura no, boni bisingtwi no bo tini sombhob wngwi mankha Assam hasteni borok tini chini o Twidu amchaio phaiwi chini cultural, chini traditional chamung nungmung, rwchapmung, mwsamung obo nainani borokno ekta sepsap khlai ri mankha boni bisingtwi no, boni bagwi belai kheno hambai. Tai hambai yapharo norokno jara press media tongnairok norokni bisingtwi tini chini sara Tripura rajyo o awai wngjagwi tongo ebong chini North East level o, national level o awai khaijagwi tongo YouTube ni bisingtwi, norokni channel ni bisingtwi. Kaje protek chini jara media personal tongnai borokno bo ang belai kheno hambai yapharo. Omo hai kheno chwng chini culture no chwng promote ma khainai, omo hai kheno chini tradition no, chini chamung nungmung no chwng promote ma khainai. Agami dino chwng bo haino chini ADC haphangni bisingtwi chwng kwbangma no chaitokmung chaitok tongo. Chini chamung nungmung tradition culture obono chwng promote khainani. Kaje aboni bisingo ang to taibo TTAADC ni puila doptor khulokjak kha ei tourism department, oboni bo tourism development mission ni bo ang chairman, boni bagwi ang taibo interested omo hai program rogo, omo hai taibo promotion rogo. Kaje chini tourism department ni bisingtwi bo haino chwng agami dino bwskangni salogo chwng omo promotion program omo hai khe chwng khlainani bagwi chwng chaitoklai tongo, program chwng narwgwi tongo. Bwskango ADC haphangni bisingtwi taibo chwng yapri sanai, o yapri sathani sporting club bo kaisa oroni ongsidar wngnai. Omo hai khe onenno chini Tripura hasteo jara omo hai organize khai tongnai rokno chwng borokno ringwi akubui borok bai club khaiwi chwng chini tradition no, chini culture no promote khaitani chwng taibo jordar rinai hinwi chwng uansugwi tongo. Hambai. Hambai sir no belai kheno bo bini o jora kesep jora o chwngno chini Chati TV mangpili bisingtwi chwngno kisa jora rwmani bisingtwi hambai belai kheno. Tai chini bwskango chini sir tai khoroksa tongo chini ADC nino khoroksa borom gwnang chini sir Debojit, bono bo haino chwng kisisa kok swngwi nini chini o mangpili ni bisingtwi bo tini o fifth food festival o tamo kok kwcharna muchung Tiprasa rokno, Tripura hasteni joto lukurokno. Belai khe hambai, tini fifth kaisa food festival sporting club ni bisingtwi chengjak kha. Tabuk bai pas bar wngkha. To oboni bagwi borokno paiplaiya hambai. Hambai rwo chini MDC borom gwnang Sodagar Koloi no. Bini chwngno bo kobongmung bai ebong sporting club ni bisingtwi kobongmung bai chwng tini oro sokpaikha. Oro ani loge phaijak Assam ni khorokbrwi, borokno bo mela kha hambai. Tini oro phaimani loge loge chwng first to chwng test ma khlaikha food, je chini traditional ni je chamung, obono chwng test khlaiwi mane aswk khe thokjakha. Agini je chatang hindi, chakhwi hindi, nini kwbangma mosdeng hindi, kwbangma je chamani, mane obo hai kothok chwng daily life o chwng machaya, obo kwmai thangjak ek somoio, kintu o food festival ni bisingtwi chwng machakha. Obono ang sana muchungo je chini je agini traditional je food tongmani obo bwswk le kothok, obo tini jodi oro phaiya hinkhe chwng sai se maya mu. Baksa baksa tabukni new generation rok obono saui se maya, chatang tamno hin, chakhwi tamno hin, kwbangma jagao chwng pogwi thangkha. Oboni bagwi chini sporting club no ang belai khe hambai rwo je obo hai food festival khlaiwi je o chamung kwtal kwtal chini je agini chamung no je introduce khairwmani, obo chini bagwi tamhinai hamari system chwngwi tongkha. Hinkhe tabukni je new generation chwrairok obono machanai, obono sinai, obono bumung mannai. To obo hai kheno chwng teibo development ma khlainai, ebong chwngbo naio chini ADC government ni hoite obo hai khe food festival rokno teibo encourage khlaiwi teibo chwng chini dophani je chamung nwngmungno obono chwng teibo phwrwngnani nangnai, obono chwng salaiwi chwng teisa development khlainani bagwi chwng ma uansuk lainai. Ta obono kwcharoni muchungo sara Tripura rajyoni jara Tiprasa tongnai, chini chamungno chwng obo hai kheno encourage khlaiwi, obo hai kheno develop khlaiwi chwng chini borok rokno ma phwrwngnai ebong chwng swnamwi nijebo ma chanai, karon obo aswk chini bagwi bithi hai. O chamung rok age chwng jebabe chini borok rok chai phaimani ruk suk wngya, kintu tabuk khe ruk wngo, tamni hwnkhe chwng o food rokno ma chaya. Kintu tini obo hai sporting club ni bisingtwi chwng ma chakha, obo hai kheno chwng teibo sara Tripura rajyo o protekta area o chwng khlainani chwng uddog ma nanai hwnwi ang uansugo. To aswkno saui jotono hambai. Hambai belai kheno chini sir MDC borom gwnang Debojit Tripura no bo haino bo chwngno kaisa kok kwcharmani bagwi joto lukurokno. Haino hai chini bwskango tongo, norok nugwi tongkhna mangpili o Assam hasteni narwai phai sokphaijak, chwng borok bai bo kok thaisa thainwi sai nailainai, nai tongdi norok. Sir, आपको सबसे पहले चाटी टीवी में स्वागत करता हूँ। First of all, I can speak English. Okay, and I no problem. So, first of all, I would like to give my special thanks to my friend Debojit Tripura, and also yesterday we meet another very good friend of mine, Mr. Sodagar Koloi. I would like to thank both of them for inviting us to this indigenous food festival and traditional system. After coming to Tripura, we had learned many things that we, the one of the indigenous tribe of Assam, which is known as, earlier known as Lalung, but now we are known as Tiwas. Okay. Both Tripuris and Tiwas have very historical relation background. Earlier in our historical background, once upon a time, before the British rule, we live in Jaintiapur. Okay. From that period of time, we the Tiprasa and Tiwasa have many historical relation. As we know, many language we have got similarities. And many custom we have got similarities. Same thing, just now we took some traditional food. In that food also we have got many similarities. So I hope these similarities, once we come together and learn together, our lost historical will be regained again. So therefore, today I was very glad to attend in this special program, and I also would like to thanks my two colleagues, and in near future, I also invite them to our such kind of festival, and I also would like to welcome them to study, especially the Tiwa communities which are living in Assam, which has got very good relation with the Tripura people and Tiwasa people. That's hambai belai kheno, chini sir borom gwnang bo wahaino sai khna rikha, bo Tripura hasteo phaimani belai kheno o chamungni tera manjagwi boni kha srangjak. Bo laibumani kok bo sai khna rikha, kwbangma bisi swkango chini Tiprasa rokni kaisa kwrwngmung tongmani chamung rok kok rok bo haino kwbangma milio hwnwi sakha, gwdal hwnwi sakha, tei paithago kisisa boni sinimung karjakmani sinimung kisa nadi sir, your identity, please. Your, like, what is your position? My name is Sri Jonis Lumpui. At present, my designation is Tiwa Literature Committee Assistant General Secretary. Hambai jotono no haino hai nai tongo tei khoroksa chini bwskango haino hai bwskango chwng nugwi tongo, boni bo haino chwng puila swkang sinimung nalainai. Phaidi sir, hwnkhe nini sinimung. Nam. हाँ, आपका नाम सर, सबसे पहले पहचान। Kundong Sengpokai. तो कैसा लग रहा है अभी यहाँ फूड फेस्टिवल में आके पहली बार? ये बहुत अच्छा लग रहा है। मैं तो त्रिपुरा फर्स्ट टाइम आया। First visit. First visit Tripura. उसके पहले जो मतलब सोशल मीडिया में त्रिपुरा के बारे में बहुत सुना है, देखा है, और यहाँ का जो मूवमेंट और यहाँ का जो जितना 19 community and tribes है, यस, तो उन लोग के बारे में जानने के लिए मेरे बहुत मतलब मन है, इसीलिए हम लोग टीम बनकर मतलब यहाँ पे आए और घूमा, देखा कि जब बातचीत किया हमारा देवजीत देवबर्मा एमडीसी, त्रिपुरा, त्रिपुरा। त्रिपुरा एमडीसी और सौदागर कॉलोनी। एमडीसी के साथ जब कल हमने बात किया, तो इतना मतलब सिमिलर है। हमने सोचा पहले कि 50%, 50% सिमिलर हो जाना चाहिए। तो यहाँ आकर पता चला कि 50 नहीं, करीब 80% सिमिलर है। जैसे कि हम अपनी भाषा में बैम्बू शूट को मोया बोलते हैं। आप लोग भी मोया हाँ, मोया बोलते हैं। ये मिट्टी को हम लोग हा बोलते हैं। हाँ। आप लोग भी हा हा बोलते हैं। आते समय में जब हम लोग मतलब रास्ते में जब धूल मिला, तब हमने एमडीसी जी से बोला कि धूल को आप लोग क्या बोलते हैं? हादुली। हम लोग भी हादुली ही बोलते हैं। अच्छा। तो इतना सिमिलर है, हाँ। हम तो शॉक हो गया। आके देखा, इतना अच्छा लगा। और मैं तो भगवान से यही गुजारिश करूँगा कि, यही प्रार्थना करूँगा कि आते समय में त्रिपुरा जनजाति हमेशा जिंदा रहे, भाषा जिंदा रहे, अपना जमीन जिंदा रहे और एक साथ मिलकर आज हम आसाम से यहाँ पे आया, तो यहाँ से भी मतलब आसाम जाना ये है, जहाँ पे हमारा कम्युनिटी है, हमारा भाषा भी मतलब कितना सिमिलर है, आप लोगों को भी मतलब जाके वो सीखना चाहिए। सर, आपने अभी तक यहाँ आने के बाद कुछ फूड, आपने कुछ आइटम टेस्ट किया है क्या? हाँ, मैंने वो आइटम टेस्ट किया हमने, ड्राई फ्रूट, हमारे भाषा में ड्राई फिश को हम लोग नाफलांग बोलते हैं। अच्छा। नाफलांग। तो बहुत अच्छा लगा और कई सारा मतलब food item test किया है, बहुत सिमिलर है हम लोग के साथ। हम लोग भी वो नाफलांग चटनी बनाकर खाता है और आप लोग को यहाँ पे आके यही खाना मिला। फिर जब मतलब कल रात को भी हम लोग ट्राइबल फूड ही खाया, तो बहुत अच्छा लगा। मतलब घर में हूँ हम, आसाम के बाहर नहीं हूँ, अपने घर के बाहर नहीं हूँ, ऐसा महसूस हो रहा है यहाँ पे आकर। सर, चारों ओर मतलब हमारा खुद का कम्युनिटी है, मेरा ही अपना है कोई, ऐसा महसूस हो रहा है। बहुत अच्छा लग रहा है और इसीलिए ये इतना मतलब इलाका घुमाया, इतना फूड खिलाया हमको, और इसीलिए हम लोग हमारे तरफ से, ऑल तिवा इंडियन की तरफ से, तिवा कम्युनिटी की तरफ से मैं बहुत मतलब बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा हमारे एमडीसी देवजीत त्रिपुरा। Tripura और एमडीसी सौदागर कलोई जी को। और आने वाला दिन में हमारा भी मतलब असम में फेस्टिवल हो रहा है, तिवा का फेस्टिवल है, वनसुआ होगा, सोगरा होगा, तो ये सब फेस्टिवल में लांगथम फेस्टिवल है। फिर हम लोग का वो राजा का नियम से जो मतलब बिसु होने वाला है, बिसु होने वाला है, हम लोग इनवाइट करेगा उन लोगों को। आप लोग को भी मतलब त्रिपुरा से जो जो मतलब जाएगा, हमारे भाषा, कस्टम, ट्रेडिशन देखने के लिए हम लोग बुलाएगा आप लोगों को। बहुत अच्छा लगा। Norok nugwi mankha na chini bwskango paithak tai khoroksa chini narwai tongkho. Boni bisingtwi bo chwng kisisa kok khnai nailaisinai nai tongdi. Sir, आपको सबसे पहले स्वागत कर रहा हूँ आप जाति टू। ये हिंदी कंफर्टेबल नहीं है। हम लोग तो अपना भाषा से लैंग्वेज से बता रहे हैं। तो खूब, बहुत अच्छा लगा यहाँ पे आकर, और ट्रेडिशनल फूड मिला, और जो लोग भाषा बोलता है, हम लोगों का सेम बोलता है, थोड़ा डिफरेंस, 70-80% सेम है। तो लैंग्वेज है, कोकबोरोक लैंग्वेज हमारा असम का जो तिवा लैंग्वेज है, ट्राइबल, सेम लैंग्वेज है, थोड़ा डिफरेंस। तो बहुत अच्छा लगा, सर लोग को बहुत बहुत धन्यवाद। कुछ खाना आपने टेस्ट किया है क्या अभी तक? हाँ, हाँ। यहाँ का तिपरासा का जो भी traditional food items? वो जो खाना है, वो ट्रेडिशनल खाना बहुत अच्छा लगा, ओरिजिनल, ऑर्गेनिक, वो खाना खाएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इतना अच्छा, बहुत अच्छा लगा। जो भी खाने में जो मिर्ची देके बनाया जाता है, तो मिर्ची कैसा लगता है, ज़्यादा या फिर कम? ठीक है, ज़्यादा नहीं लगता। लेकिन हम लोग को ऐसे खाता है ना। अच्छा। हम लोग को ऐसे खाता है। Chwng salaikha borokni bisingo norok obo hai khe nai tongdi, ang Jeblun Jati TV o, omo hai khe norokni bwskango teibo tubui tongnai mangpili.